Nyob zoo kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no yog ib hnub zoo hnub zoo nyoog, yog li kuv coj peb sawv daws mus nrog kuv mus saib peb tus txiv ntxawm Puas Tuam nyob nram lub zos Ntxeeg Thoo lossis tias yog zos Npaiv Npaim no. Nws kuv muab nws tus ntxhais ntxawm qua los saum soob saum ko, yog li kuv thov coj caw peb sawv daws nrog kuv mus saib tus txiv ntxawm ua tau nws lub rooj tshoob, nws tus ntxhais ntxawm lub rooj tshoob rooj kos lom zem thiab tsis lom zem zoo li cas na yom. Peb Hmoob Nyab Laj ces peb noj tshoob noj kos ces peb noj li no thiab xwb na, thiab uas tsis tas ntawd los peb txawm tias muaj ob tug txiv ua txij ua nkawm los peb kuj tsis muaj ib txoj hlua coj los khi tes na yom. Peb tsuas yog hais lub ncauj lub lo thiab ua me ntsis kev lom zem pub rau sawv daws tau saib ib nyuag pliag xwb na. Kuj muaj lus ua sawv daws tsaug, thov caw nej los nrog kuv koom mus saib tau na. Los saum lub tsam phiaj no, peb muaj me ntsis lus nrog neb tham thiab thov caw ob tog niam txiv, niam tais thiab yawm txiv thiab tog niam pog thiab txiv yawg nej los saum tsam phiaj no, peb muaj me ntsis lus yuav nrog neb sawv daws tham. Thov caw thiab yawm txiv thiab đại diện tog pog yawg kuj los saum tsam phiaj no. Thov caw ob tog tib si. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, sawv daws leej twg tuaj lawm tsis tau nkag los peb tsev noj mov no, ces sawv daws kav tsij npaj siab npaj nrawm nroos los zaum hauv peb tsum mov no, xaiv ib tsum uas qab qab peb zaum, peb yuav haus ib khob tso tus ua lub neej sib sib hlub mus txog hnub kawg xwb na. Thov caw sawv daws, thov caw sawv daws los zaum tau. Ua niam tais yawm txiv kuj tshwj xeeb tshaj plaws mas yog ntawm ob tug nkawm nkauj nyab thiab nrog hauv no. Yog li mas hnub no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg, niam hlob txiv ntxawm nej sawv daws tuaj no los kuj ib yam li tuaj muaj dag muaj zog tuaj noj tsuj ib pib ib khob kom peb nkawm nkauj nyab thiab nrog hauv no ua lub neej sib sib hlub xws li luag xwb. Ua li hnub no ntawm kev zoo siab ntawm uas nkauj nyab thiab nrog hauv tus koj ua niam tais thiab yawm txiv koj puas muaj ib lo lus ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws? Ntawm no kuv hais ua rau cov kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus, tsis hais tus nyob deb nyob ze sawv daws huv tib si. Hnub no yog ob tug me nyuam lub rooj tshoob rooj kos, muaj niam ua txiv tau caw nej txhua leej txhua tus, nej tseem muaj lub siab dawb paug hais tias muaj dej siab dej ntsws ces tuaj nrog wb koom ob tug me nyuam lub rooj tshoob. Hnub no muaj ua nej tsaug nej tus txiaj ntsha txiaj ntsig, wb kuj yuav nco ntsoov thiab tsis tas li ntawd los ua li hais sawv daws tuaj los kuj muaj dag muaj zog, rov los ua dag sawv daws kuj rov tau vaj tau tsev, sawv daws kuj nyob txhij nyob txhua, ua qoob ua loo qhov twg los kuj tau, khwv nyiaj khwv txiaj los kuj coj los khwv hnab me moos. Sawv daws txhua leej txhua tus los sawv daws kuj nyob kaj nyob zoo nyob kaj siab ntsis, ntev li tus dej tias ntsuab li ntuj zoov kom hais tias nyob siab niam tus xyoo tsis muaj mob tsis muaj nkeeg tsis tsaug rau txhua leej txhua tus. Ntawm no ces ua li muaj ua sawv daws tsaug lawm hnub no, ua niam ua txiv tau caw yawm sawv daws txhua leej txhua tus tias tej muam yawm yij los rau tej npawg tej kwv tej tij sawv daws ces ho tuaj los wb koom los wb twb tsis muaj dab tsi, hais ib nyuag khob cawv ces ho nrog wb tham ib hnub kaj ntug tag kis sawv daws yuav mus vaj mus tsev los mam li ho mus lawm. Ua niam txiv ces kuv muaj lus li no xwb, ua nej sawv daws tsaug. Ua tsaug rau koj lo lus foom zoo. Ua li koj ua niam pog yawg ne koj ho puas muaj ib lo lus foom rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg sawv daws? Nyob zoo cov niam cov txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tib si na yom. Hnub no kuv yog nws tus tij laug hnub no tias tus kwv thiab tus niam ntxawm no tus lub rooj tshoob tias yawm txiv ho caw cov neej cov tsav txhua leej txhua tus cov niam cov txiv tuaj txhij tuaj txhua los kuv tsis pom qab hais dab tsi. Foom koob hmoov ob tug kwv tias mus ua neej, kom ib hluas ntuj nqa ntau nri, kom muaj tub muaj ki, thiab kom muaj noj muaj haus xwm teb xwm chaw xws li luag tej peb los li cas tsis pom qab dab tsi. Foom cov niam cov txiv sawv daws tuaj los kuj muaj dag muaj zog, rov los kuj mus txog vaj txog tsev, mus khwv noj khwv haus los ua ntau los noj tsis tag, tsawg los kaj tau ntau xwb. Foom koob hmoov sawv daws noj qab nyob zoo na. Ua tsaug rau neb ob tog niam txiv uas ob tog neb foom lo lus zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiab tsoom phooj ywg thiab ib tsoom niam hlob txiv ntxawm. Yog li hnub no kuj yog kev zoo siab ntawm nkawd nkauj nyab thiab nraug vauv. Nkauj nyab hais tias tsis muaj koj ces tsis muaj kuv, tsis muaj kuv ces tsis muaj koj. Ob tug sib sib hlub, hnub no ob tug sib tau lawm, ob tug yuav los rau ib khob cawv, cawv sib hlub no. Yog li thov caw ob nkawm niam txiv los yog nkawm nkauj nraug no yuav los rau ib khob cawv sib hlub rau peb sawv daws tau saib thiab peb sawv daws tau pom. Thov caw. Laub khob cawv los cawv sib hlub tas lawm, yog li nraug vauv los yuav nyab mus los yuav hlub kom mus txog hnub kawg, yuav los hlub kwv hlub tij hlub neej hlub tsav. Nkauj nyab los mus ua nyab kuj yuav mus hlub niam hlub txiv, hlub pog hlub yawg, hlub kwv hlub tij. Yog li ntawd, nkawm nkauj nyab nraug vauv no yuav txog khob uas neb laub khob cawv sib hlub mus rau ob tog niam txiv. Thov caw neb ob leeg koom tes laub ob khob cawv rau ob tog niam txiv. Tus nyab yuav laub, yuav caw rau tos pog yawg, tus vauv yuav caw rau tos niam tais. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg, niam hlob txiv ntxawm, hnub no sawv daws tuaj koom ob tug tooj tshoob kuj yog kev zoo siab ntawm ob tog niam txiv. Yog li sawv daws kav tsij npaj khob cawv thiab cov tub ntxhais hluas los yog cov niam cov txiv, nej kav tsij npaj nej lub koob thaij los yog nej cov diam thaij zoo tshaj plaws. Peb yuav nqa khob cawv haus foom koob foom hmoov rau peb nkawm nkauj nyab thiab nraug vauv no kom nws ua lub neej sib sib hlub kom mus txog hnub kawg xwb. Yog li sawv daws nqa khob, kuv tshuav ib ob peb, sawv daws foom koob foom hmoov rau nkawm nkauj nyab thiab nraug vauv no na. Sawv daws nqa khob na. Ib, ob, peb. Sawv daws haus na, haus muaj dag muaj zog na, foom koob foom hmoov kom hnub no nkawm nkauj nyab thiab nraug vauv no tsuas ua neej sib sib hlub kom mus txog hnub kawg xwb. Thov tsaug ntau rau sawv daws. Yog li ces nyob tom niam txiv, neb kav tsij rov qab mus nrog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Puas tas kuj tsis ncau qab tab sis mas tshuav ib khob ntawm uas nkawm nkauj nyab thiab nraug vauv no, neb rov qab laub dua ib khob cawv, yuav haus ib khob kev sib hlub rau peb sawv daws tau pom. Thov caw ob leeg. Hnub no yog hnub zoo siab ntawm neb ob tug kheej, kuj yog hnub qw neb los ua txij ua nkawm, hnub yuav los hlub niam hlub txiv tos pog yawg kuj los yog tos niam tais yawm txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no yog neb hnub zoo siab, yog li neb sib qw ua niam txiv lawm, foom neb sib sib hlub. Khob dej khob cawv no yog khob uas hnub no neb qw los ua niam txiv, koj yuav qhaib kuv tes haus, kuv yuav qhaib koj tes haus, kom qhia ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg, niam hlob txiv ntxawm sawv daws tau paub hais tias hnub no neb los qw ua niam txiv tiag tiag li mas neb yuav sib hlub kom mus txog hnub kawg no na. Tus nyab tig ib ntxees sab xis los tom tus vauv, tus vauv ho tig ib ntxees sab pais mus tom tus nyab, neb ho sib qhaib tes haus ib khob dej los yog cawv sib hlub rau peb sawv daws tau pom. Sawv daws npaj tes no nrov na. Ua tsaug ntau rau neb ob leeg, sawv daws kuj paub tias neb kuj yog ob nkawm nkauj nyab thiab nraug vauv sib hlub kawg. Txawm tias puas tas ib nyuag kam no qab los los tsam no rov qab muab kho los thiab. Ua li mas tsis pub sawv daws tos ntev ntxiv, yuav thov lus me ntsis peb nkawm nkauj nyab thiab nraug vauv no ob peb lo lus puas tau. Ua ntej yuav thov nug peb tus nraug vauv, nws kuj loj siab ntshua thiab zoo nraug tshaj plaws. Ua li thov nug koj, koj tham nws peb tus nkauj nyab no tau puas tsawg xyoo, puas tsawg hnub, puas tsawg hli, thiab tham hlo hov ntev los neb mam li tau qw ua txij ua nkawm li hnub no. Li ntawm kuv tus poj niam no wb twb sib tham tau tsib lub hlis lawm, wb thiaj li zoo siab wb thiaj sib sau los nyob ua ib ke. Ub, neb nyuam qhuav tham tau tsib hlis xwb os, yog li mas kuj yog neb sib hlub kawg li mas neb thiaj yuav, raws li kuv paub mas tej nkawm mas kuj tham li no tsib xyoo, tab sis mas lawv twb tseem tsis tau yuav lawm, tab sis mas ua li neb mas kuj yog sib hlub tiag tiag, txawm tias qhov kev uas los sib tham ua nkauj nraug li luv tsib nyuag lub hlis xwb los neb twb sib hlub tau ua ib nkawm niam txiv zoo lawm ces kuv kuj nrog neb zoo siab. Ua li ntawm tus nkauj nyab ne, kuv kuj thov nug koj thiab ib tsam ces tus nraug vauv nws ho qhia tsis tag tej thiab, ua li neb ho sib tham los puas tsawg hnub thiab puas tsawg hli thiab puas tsawg xyoo lawm, koj qhia rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg tau paub thiab saib. Ntawm kuv thiab tus txiv wb tham tau ob lub hlis. Yog li mas tus vauv nws hais ntau zog na, tsam no tus nyab qhia tsawg zog na. Ua li mas kuv ho thov nug tus nyab ua ntej, yog li mas neb xub xub sib paub, neb paub qhov twg thiab qhov twg, koj xub tham nws los yog nws xub tham koj? Kuv thiab tus txiv wb sib paub tau Facebook na. Ua li yog koj xub tham nws los yog nws xub tham koj? Ntawm wb tus txiv xub tham. Qhov no tej zaum yog qhov no qhia tiag tiag ntawm nws tus kheej na. Yog li thov rau peb tus nkauj nyab ua li ho txog nraug vauv ne, ua li ho thov nug koj ne. Neb sib tham qua Facebook xwb, neb sib ntsib thawj thawj zaus yog ntsib ob peb zaus los yog ntsib tom tej mab tej suav los yog ntsib nram nej zos? Ua li mas thov ua tsaug ntau rau neb ob leeg na, hnub no neb kuj qhia kuj qheb tag neb cov kev hlub loj thiab me thiab ntev thiab lus, neb kuj qhia rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau paub ces li no, tsam no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg niam hlob txiv ntxawm, nej puas xav kom ob tug qhia ob tug txoj kev hlub me ntsis rau peb sawv daws tau paub thiab peb sawv daws tau pom? Yog tias leej twg xav paub thiab xav pom ob tug txoj kev hlub me me thiab no ces thov npuaj tes ib zaug nrov nrov es kuv mam kom ob tug pib ob tug txoj kev hlub me me es rau peb sawv daws tau pom. Nej puas zoo siab? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa kuj zoo siab thiab no ces tus nkauj nyab tig sab xis los rau tom tus nraug vauv, tus nraug vauv kuj yuav tig sab laug los rau tom tus nkauj nyab. Neb ho qhia neb tau kev hlub me me es rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau pom no. Nkauj nyab tes tso li cas thiab nraug vauv sab tes tso li cas ces tej thaum tsis tas kuv qhia neb yeej paub lawm. Nej yeej txawm tsis ua ntau los cas wb ua zaug puas ces tsis tas kuv qhia li lawm. Hnub no yog hnub zoo siab ntawm neb ces neb yuav tsum qhia ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tias neb txoj kev hlub loj thiab dav npaum li cas, neb thiaj hnub no neb thiaj los qawm los ua txij ua nkawm. Yog li kuv suav txog peb mas neb qhia neb qhov kev hlub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab sawv daws tau paub na. Ib, ob, ob thiab ib nrab, peb. Peb tus vauv no mas nws ua zog kawg na, tab sis mas nws kuj ceev zog lawm. Tsis ua cas, mas rov qab pib dua ib zaug. Qhov no mas lawv tsis tau, lawv tsis tau. Yog li mas thov caw neb rov qab ua zog ib zaug tau rau peb tau saib na, vim rau qhov tias tus vauv nws kuj muaj tsis maj thiab nws kuj tsis mloog kuv suav thiab ces lawv tsis, lawv rov qab kom ua dua ib zaug na. Yog li mas nkauj nyab thiab nraug vauv neb ces rov qab tig ib yam li qub xwb, ces rov qab tso ib yam qub xwb, no mas kuv suav ceev ceev xwb os. Ib, ob, peb. Ua tsaug rau neb ob leeg na, thiab ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, nej sawv daws puab tes ib zaug nrov nrov txhawb nqa dag zog rau peb nkawm nkauj nyab thiab nraug vauv no. Thov ua tsaug ntau sawv daws. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg thiab niam hlob txiv ntxawm sawv daws, li ces kuj tib mus vas niam ces kuj tshuav ib npaib tab sis mas peb zaum noj mov lawm ces yuav thov caw nres khoom nraum li 30, 40 kub daim ib ntsis, thov caw ib tsoom tub ntxhais hluas, tsis hais tus laus los tus hluas. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na yom. Ntawm no ces yog hnub no yog ib hnub zoo hnub zoo nyoog li yom. Txiv Pov Tuam nws muab nws tus ntxhais ntxawm thiab tus vauv ntxawm no nws qua saum lub rooj tshoob rooj kos na yom. Peb kwv tij neej tsa sawv daws tuaj koom ob tug lub rooj tshoob rooj kos. Zoo siab tshaj plaws hnub no, txhais ho noog, thov noog ob tug thiab txhais noog cov uas sawv daws noj lub rooj tshoob no saib leej twg muaj kev zoo siab tsi los sis ho tham qhia peb mloog ne, thiab uas yuav noog ib tug ib tug npe zuj zus na yom. Es ntawm no ne, Yij Theeb na yom, kuv noog koj ntej na, es koj tuaj xeeb nraug peb tus muam ntxawm no, koj puas txaus siab hlub nws tiag hab koj puas hnub no koj puas muaj kev zoo siab tsi? Es muaj ces koj tham qhia rau peb ua neej ua tsav, kev neej kev tsav los sis tej kwv tij phooj ywg sawv daws nyob saum lub rooj tshoob rooj kos no sawv daws nrog paub na yom. Es koj muaj dab tsi los sis koj ho teb kuv cov lus na yom. Li yog rau dab laug ntawm no es Kuam Xeeb Nkaj kuv pom rau zoo nkauj ntxim hlub kuv nyiam rau kuv yuav tau los ces kuv yeej yuav hlub mus ib sim xwb. Hais rau ntawm nej cov dab laug tej sawv daws nej ua siab loj, kuv yuav tau los kuv yeej yuav hlub mus txog ib sim xwb. Nej cov dab laug sawv daws tso siab rau kuv tus ua kwv thiab. Kuam Xeeb yuav tau kuv yeej yuav hlub mus ib sim xwb. Yuav tsum hlub kom nws kom txog hnub kawg na, nyob li os peb Hmoob xwb hais, txhais khau yuav tau yuav tsum rau kom ntuag tias lub ces khaub ncaws yuav tau yuav tsum hnav kom ntuag mam li tag na. Phab pab ne, qhov no peb, txij hnub no yog ib hnub zoo hnub nyoog tias koj niam koj txiv muab koj qua saum tshoob saum kos, koj yog peb ib tug muam ntxawm, cov muam koj yog tus yau hlo na, koj yog tus yau hlo, koj hnub no koj puas muaj kev zoo siab tsi hab? Hnub no koj tej viv tej ncaus koj tej phooj tej ywg puas tuaj txhij tuaj txhua, koj puas muaj kev zoo siab hab? Koj txij kev txij nkawm no yom, koj tus no tsis yog peb xaiv rau koj, yog koj xaiv koj, es koj puas txaus siab hlub nws hab? Koj puas txaus siab hlub nws kom txog hnub kawg na, es koj ho teb kuv nus tij lossis kuv dab laug ib los na, es koj, ces peb yav ntej ces peb cov hlob ces peb puav leej noj tshoob haus kos tab sis peb ho tsis tau muaj maiv ces peb tsis muab thaij los saum huab xyom cua no tau saib. Nim no ces muaj maiv ces kuj muab thaij ib daim duab no tso tseg tom qab tias yus txawm laus los ho tau saib coj los ua dab muag na, es koj ua muam koj puas muaj lo lus dab tsi, koj puas muaj kev zoo siab ne? Koj puas muaj lo lus dab tsi hais rau peb sawv daws hab? Thib ib los hais ntawm koj tus txij nkawm saib koj puas txaus siab hlub nws kom txog hnub kawg. Ho thib ob los saib koj puas zoo siab los koj rooj tshoob nug kom no koj txiv ua no, koj txiv peb ua li no puas tau txaus koj siab tej hab na? Thov noog koj tau ne. Ntawd ces hnub no yog kuv rooj tshoob. Hnub no ces yog kuv rooj tshoob es ntawm kuv rooj tshoob no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib yam tawm yog ib tug ntxhais ces kuv tawm mus ua neej ces kuv niam kuv txiv ua ib rooj tshoob rau kuv ces no ces kuj yog ib qho hmoov zoo tshaj ntawm kuv niam kuv txiv lawm. Nkawd yug tau kuv ces kuv tsis yog ib tug ntxhais qhua hlob los ces kuv yuav mus ib yam hais tias mus yuav txiv mus ua qhua xwb ces kuv txiv lawv tseem ua ib rooj tshoob no rau kuv ces kuv yeej zoo siab kawg li lawm. Ho yog ntawm kuv tus txij tus nkawm ces ntawd ces yog tus kuv xaiv lawm ces tos yus xaiv yus yuav ces yus yeej txaus siab hlub txaus siab ua neej nrog thiab yus thiaj yuav. Ntawm no ces yeej yog ntawm kuv tus kheej kuv xaiv xwb. Ntawm kuv tus kheej kuv npe hu Paj, ho kuv npe hu Paj kuv xeem Muas, ho ntawm kuv tus txiv ces lub npe hu Theeb. Ntawm kuv tus txij nkawm ces lub npe hu tias Theeb no nws xeem Yaj, nyob ntawm lub zos Npaiv Tav, thuộc huyện Mai Sơn no. Muaj tsaug tus muam nyuam qhuav nws giới thiệu nws lub npe thiab nws kuj tham qhov kev zoo siab ntawd ces ib pliag kuv ho thov noog rau ob tug no yog ob tug uas niam laus niam hluas hauv tsev kiag na, tus txiv laus na, tus txiv ntxawm Pov Tuam ces nws kuj muaj ob tug ntxhais xwb. Tus no ces tus txiv laus, ho tus no tus niam laus na yom, muam Paj tus niam laus na. Qhov no, Yij Xeeb na, kuv noog koj no ne, qhov no ces hnub no tias ib hnub zoo hnub zoo nyoog tias txiv Pov Tuam los yog koj yawm txiv na yom, nws muab neb ob tug niam hluas txiv hluas no xauv qua los saum tshoob saum kos, neb ua txiv laus neb tuaj koom lub rooj tshoob no neb puas muaj kev zoo siab hab neb puas pom zoo ua cas rau ob tug sib yuav hab ne? Thov noog koj los yom. Kuj tsis pom qab hais cas, hnub no kuj ib hnub zoo, niam thiab txiv nkawd muab tus txiv hluas thiab niam tais hluas nkawd tsaws rau rooj tshoob rooj kos, es kuj tsis pom qab hais kuj wb lub koob lub npe ua ob tug tij, kuj tsis pom qab hais cas. Ces kuv hu Xeeb no, cov xeem Xyooj nyob lub zos, lub huyện Thuận Châu zos Mus Koom tuaj. Hnub no kuj yog ib hnub zoo, hnub nyoog zoo, niam thiab txiv nkawd muab nkawd ob tug txiv hluas, niam no nkawd raws rau rooj tshoob rooj kos, ces kuj tsis pom qab hais cas kuj foom koob nkawd ob tug kwv los ua neej los sib sib hlub. Lawv tsev laus xwb hais yog ua neej los plaub hau dawb cuag cas dos, ua neej kom nto ntsis, sib sib hlub lawv cov niam cov txiv thiaj muaj txoj kev khiav lawv xwb.